Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTubeku, bagaimana kabar Anda? Semoga hari ini sahabat YouTubeku semuanya yang sedang menjalankan ibadah puasa masih dilancarkan puasanya, rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Amin, amin, amin ya Rabbal 'Alamin. Jadi, pada kesempatan kali ini, sahabat YouTubeku, saya ingin berbagi tips serta informasi menarik nih, yaitu mengenai bagaimana cara mengatasi masalah flu, batuk, dan juga pilek. Di sini saya sudah memiliki bahan alami sahabat YouTubeku, yaitu kayu secang dan juga jahe. Kedua bahan alami ini merupakan rempah alami yang kandungannya sangat efektif loh untuk membantu meredakan flu, batuk, dan pilek serta sesak nafas. Nah, saya akan menjelaskan lebih detail, tetapi sebelum itu saya ingatkan terlebih dahulu ya, jangan lupa sahabat YouTube semuanya untuk menekan tombol subscribe dan juga loncengnya supaya sahabat YouTubeku selalu mendapatkan informasi terupdate dan terbaru dari channel kami. Dan juga jangan lupa sahabat YouTubeku untuk like video ini serta berikan saran Anda pada kolom komentar yang tersedia ya. Nah, sahabat YouTubeku semuanya, jadi untuk Anda yang memiliki masalah tersebut, Anda bisa mengolah kedua bahan alami ini untuk dijadikan minuman herbal, yang mana caranya sangat mudah dan sederhana sahabat YouTubeku. Yang pertama, jangan lupa Anda bersihkan dulu ya kedua bahan alami ini, kupas kulit jahe, dan juga cuci kedua bahan alami ini hingga bersih supaya lebih higienis dan terhindar dari kuman serta bakteri. Nah, selanjutnya sahabat YouTubeku, saya akan menggeprek jahenya ya, atau Anda juga bisa sahabat YouTubeku semuanya memotongnya. Di sini saya akan menggepreknya. Setelah selesai menggepreknya seperti sedemikian rupa, sahabat YouTubeku, langkah selanjutnya Anda siapkan wadah gelas ya, lalu masukkan jahe yang sudah digeprek ke dalamnya, beserta dengan kayu secangnya. Nah, Anda gunakan kayu secang, jangan terlalu banyak ya. Nah, cukup gunakan 2 hingga 3 batang saja. Baru, jika Anda sudah memasukkan bahan alami ini ke dalam wadah gelas, langkah selanjutnya Anda seduh menggunakan air panas atau air yang baru saja mendidih sahabat YouTubeku. Nah, sahabat YouTubeku semuanya, inilah minuman herbal dari bahan alami jahe dan juga kayu secang yang dapat membantu sahabat YouTubeku dalam meredakan flu, batuk, pilek, dan juga sesak nafas. Hal itu dikarenakan kedua bahan alami ini memiliki kandungan zat antiinflamasi, antioksidan, dan juga anti peradangan yang tentu saja selain dapat meredakan masalah-masalah tersebut, kedua bahan alami ini juga dapat membantu menghangatkan tubuh serta meningkatkan daya tahan tubuh kita supaya tidak mudah sakit kembali. Nah, untuk itulah silahkan sahabat YouTubeku mencoba membuat minuman herbal seperti sedemikian rupa dan meminumnya setiap hari, cukup 1 kali saja ya. Minum setiap malam sebelum tidur, maka kandungannya akan dapat bekerja secara optimal ketika sahabat YouTubeku tidur, yaitu dengan membuat tidur Anda menjadi nyaman serta meredakan masalah-masalah seperti flu, batuk, pilek, dan juga sesak nafas. Nah, itulah informasi yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa sahabat YouTubeku untuk share video ini kepada kerabat, saudara, serta teman-teman Anda supaya video ini bisa terus tersebar luas dan bisa lebih bermanfaat lagi untuk orang lain. Sekian dari saya. Mohon maaf jika ada banyak salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di updatean selanjutnya ya sahabat YouTubeku.